Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah ulun empat betakun masalah zakat banih. Ya ulun bahuma tetangga bahuma jua. Sama-sama sampai nisabnya. Yang ulun takunakan ulun bazakat pan tetangga ulun. Jar ulun gasan anak ikam. Lalu tetangga ulun bazakat juga wan ulun. Nah, jar inya gasan anak ulun. Yang bedanya takaran banihnya aja. Kada ada hubungannya takarannya. Yang ulun takunakan sah kada zakatnya. Nah, nangaran zakat itu sudah tahu sama tahu aja sudah daripada asnaf samaniyah. Asnaf samaniyah kelompok 8 dari 8 kelompok. Dari 8 kelompok ini yang sangat ada dan mungkin ada itu adalah fakir, miskin, gharimin mungkin. Fakir, miskin, orang nang tahu hutang. 3 tuh mungkin. Di lain kada ada lagi ya kalau saat. Sabilillah orang nang berperang rasanya kada ada. Musafir jarang juga. Maka kebanyakan zakat itu dibagi untuk orang fakir miskin. Nah ini pertanyaannya kembali kepada nang bertanya. Apakah Anda termasuk fakir? Atau termasuk miskin? Atau orang nang hutang? Kada kau makan. Bilanya kada masuk nito berarti kada masuk. Berarti kada sah zakatnya. Titik kada bakoma. Nangka itu nangka ini sebenarnya kada perlu lagi bang dijelaskan nih. Standar bener nih ini. Tahu aja sudah siapa nang berhak menerima zakat itu. Zakatnya banih per 10 kala. Bila 110 belek. Ini bi ghairi ma'unatin. Tanpa pertolongan. Artinya dari pengairannya. Air apa istilahnya banyu nang umum aja kada menukar. Apabila bima'unatin, bilanya bahuma itu banyunya menukar, hitung persentasinya. Nang banyu kada menukar gratis 60%-an, nang menukar 40%, berarti berubah per 10 itu per 1/6 aja lagi, berarti 6 belek aja lagi, bukan 10 belek itu. Nah. Kemudian ujar ulun rancak mana sudah ulun membahas masalah ini, hati-hati bagi nang bahuma banyak. Maka zakat ini didahulukan, tapi ada yang lebih didahulukan dari zakat ini. Apa yang lebih didahulukan dari zakat? Yaitu membayar hutang. Membayar hutang apa? Kendaraan lain. Kalau tok lain. Membayar hutang batanam, mengatam. Jadi membayar hutang masalah bahuma itu. Bayar dulu hutang. Setelah bayar hutang hanya dihitung. Oh masih masuk nisabnya, hanya dikeluarkan per 10 itu. Nah itu. Jadi kepada fakir dan miskin yang paling bagus. Apa fakir, apa miskin sudah juga kita jelaskan. Kalau penghasilan yang cukup 100.000 misalkan, sesuai ini 100.000 sehari. Maka penghasilan orang fakir 20-30 ribu per hari. Paling banyak 40.000. Itu fakir. Miskin 50, 60, 70, 80 ribu. Paling banyak benar 90 ribu. Paling banyak mana sudah? Itu miskin. Kalau ukuran cukup 100 ribu. Kalau ukuran cukup itu 50 ribu. Hitung aja pulang kayak tadi. Nah sekarang sehari 50 ribu cukup lah. Cukup ujar kita. Ya sudah hitung. Berarti per 10-nya dibagi kalau tuh berarti. Nah berapa itu? Dikit benar 50 ribu.
Kayak itu hitungannya. Nah jadi kembali nih kepada nang bertanya, mudah-mudahan hadir nang betakon nih, jangan berkirim ora. Berkirim aja pertanyaan jar, karena ulun lep aja menonton, uman itu, jangan lagi bilang kayak itu, nah, harus nang hadir betakon nih. Kalau pindah kada menonton marah. Nah ini hubungannya kepada zakat, makanya ngatakan tuh ang bedulu bayar hutang, hanya keluarkan zakat, hanya ketiga maha nyari. Lancak mana dahulu menyambet nih, jangan maha nyari berdahulu. Amun maha nyari berdahulu jar kayak apa aja, maka sudah kada ada bebaras. Siapa garang hendak disalahkan kada bebaras tuh kada kau apa? Hendak menyalahkan hukum kah? Menyudutkan hukum? Atau mengakali hukum? Kada bisa. Amun hendak maha nyari jua nukar di pasar. Baras hanyar. Butang nih. Kenapa jar kada boleh maha nyari itu? Nah, pertanyaannya kembali pulang, pian sudah kabe zakat belum? Itu pertanyaannya. Hendak maha nyari berzakat sudah belum? Nah kalau belum berzakat nang dihanyari itu halalkah kada? Bersihkah rigat? Nah lun betakun itu. Orang nang belum berzakat sebenarnya inya wajib berzakat, nisabnya sampai inya dimakannya bedahulu dihanyarinya berasih apa rigat? Nang bahu mana? Hah? Berasih apa rigat? Rigat. Karena zakat itu memberasihi nang ada. Dari 100 belek, 10 belek memberasihi nang 90 belek. Maka nang 100 belek dimakan bedahulu, maka rigat nang dimakan dari. Kayak apa hendak ma'rifat, paham ilmu ya kada. Harapan mau paham, sembahyang kata mau. Kayak apa bang? Makan nang kakak itu malah kayak belajar aku kau tahu hukumnya, makanya belajar kan kayak itu. Ini sudah mendengar nih nang buhuma didengari nih digawi, jangan lagi mah nyari umajar kayak apa aja. Aku tuh julung jauhan sidin semalam nah itu pian tanggung jawab lu nggak tahu. Ya Ustaz, temakan baris hanyar juga. Maka belum berzakat jar. Ya apa bang? Nah jadi makanya segala sesuatu itu julun kembali tadi makanya batakun ulama ulun nih bahuma guruai kayak apa zakatnya seperti apa ini dan itu habis takun nih. Ada pulang nang lucu kemarin tuh ada batakun siapa jamaah ulun kada ingat nah hasilnya pun bingpulu bingung menjulung zakat 10 belek kah berapa kah itu nah bingung julung zakat ulun bingung. Kenapa bingung? Artinya kebanyakan ya. Amun misalkan 2-3 ikung, ya Allah 10 belek nih tuh seikung aja cukup. Paham lah? Zakat tuh nah 10 belek, 20 belek, kada usah nang dibagi nang 10, 20, 30 orang. Seikung 5 belek, seikung 5 belek. Kayak itu amun dasar fakir miskin bujur, kawasidin bertahan 3 bulan 4 bulan, alhamdulillah. Sidin seorang janda misalkan kedada usaha ini itu ada kita bari 5 belek alhamdulillah bila habis sidin giling itu ada apa-apa. Amun dasar bujur janda misalkan miskin kedada apa-apa nang berusaha kedada apa jolong beratan 10 belek tuh. Kada usah lagi mencari-cari orang siapa lagi lah aja nang dijulungi zakat kada usah. Malah pahe awak bener Jaka 100 balik lah ya makilah. Tawa apa sih? Itu orang berzakat tuh. Makanya jolo nang kesa nang berzakat dulu siapa-siapakah nang pematian manusia nang dibagi 20.000. Ya Allah itu zalim benar nih tuh. 50.000 dibagi pematian manusianya. Naudzubillah. Nah itu cara membagi zakat pulang. Jangan mencari orang nang banyak-banyak si anu nih harus dibagi 20-30 kan usah. Asal nang bujur-bujur mustahik. Fakir bujur-bujur tadi nah. Memang memerlukan dan memang bila kita julung ini luar biasa.
gasan sidin membantu benar lawan kehidupan sidin. Nah, itu terakhir nah, ada dua lagi nah. Itu apa ulun umpat batakun ulun cerai lawan laki. Nah, ini Ustadz nih, kujulong man Ustadz nih. Habis tu ulun hendak rujuk, nah hendak rujuk seteh. Nah, pertanyaannya hendak rujuk artinya bebulikan belum sampai iddahnya. Yang ulun takunakan nikah basakah atau rujuk kayak apa atau rujuk kayak apa caranya? Jadi bila belum sampai iddah, apabila hanya talak satu, maka tinggal raja'tuki fin nikah sahih, artinya aku bulikikan pada pernikahan yang sahih, maka langsung otomatis kembali. Ada perlu pernikahan yang baru. Akan tetapi apabila sudah habis iddahnya 3 bulan 10 hari misalkan, maka itu harus dengan akad jadid wa mahar jadid. Akad yang baru dan mahar yang baru. Nah, ini pertanyaannya kan jadi sudah nyuruh masa hendak rujuk. Jadi gitu tadi. Apalagi sebutin lagi nah. Ini model kayak nang orang bahari juga di kulit kambing nih. Apa hukumnya jual beli laki-laki dan perempuan saat memasuki azan Jumat? Apa hukum? Pertama nih lah. Apa hukumnya jual beli laki-laki dan perempuan saat memasuki azan Jumat? Di dalam Al-Quran sebenarnya sudah sangat jelas saja kita masalah perdagangan ini disifati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang yang beriman tuh harus meninggalkan perdagangannya. Nah, jadi bisa maknanya haram, makna haram ini berdosa. Masalahnya sudah memasuki azan. Kalau kayak di Mekah, di Madinah, coba aja buka, coba aja 10.000 real dandanya. Nah, jadi kada gampangan, makanya kada tutup di situ. Nah, wadah kita nih itu bang tak ada aturan nih itu. Tergantung hukum Allah aja lagi nih takutan kadanya. Jadi diingatkan apabila ada nang berdagang, nang berjualan, apabila hari Jumat tuh paling lambat tuh jam 11 tuh sadang ya sudah istirahat, sudah boleh ke rumah mandi apa siap-siap, sunnahnya pakai baju putih, berminyak wangi. Nah, jalankan sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Khususakan bila Jumat tuh putih, kalau bisa tuh kayak itu. Bahkan ulun pernah bagi sawan pian men adat, yakni salafus saleh, daripada adat kebiasaan salaf kita, ulama kita, sidin apa ngarannya mengkhususakan gasan sholat Jumat. Nah, kada digarak bang, kada dipakai kecuali Jumat. Khusus putih Jumat. Kada digarak gasan wala bemaulid wala apa kada. Pejunang lain Jumat hanya turun. Itu. Dan sifat-sifat salaf kita bila beribadah istilahnya rancak benar ditakuni oleh anak cucu. Hendak kemana pian bahasanya kayak hendak kemana pian bah. Saking rapinya, saking wanginya, saking bagusnya hal keadaannya hendak beribadah sehingga dikira hendak batulakan. Nak kemana pian, nak berjalan. Kayak orang hendak berjalan, pang siap. Ada nih kada. Seadanya aja sembahyang, bah hendak tulak hanya bah harum. Tak paling nih toh. Nah ini jangan sampai terpaling kita. Bila hendak ibadah, bujur-bujur, harum, wangi, rapi. Kayak itu. Lebih hebat pokoknya dari berjalanan kalau bisa tuh kayak itu. Kayak apa kita berjalan tuh sudah hebatnya, sudah rapinya, bagusnya ibarat tuh. Beribadah lebih lagi. Kemudian yang terakhir, nah, apa hukumnya apabila ada laki-laki dan perempuan yang senang joget-joget di aplikasi TikTok yang tidak merasa malu? Ini zaman edan ini, pakai TikTok lah apa macam-macam. Itu sudah jelas diharamkan. Berjoget-joget bagi perempuan apa macam-macam, kecuali di waktu atau keadaan yang tertutup. Bepangantenan bang, kada boleh juga, nang begambusan kada boleh juga.
Bila ada berjoget, misalkan si anu tukang siapa sih ini itu, ya itu salahnya nempat bubuhan bubuhan siapa? Nang salah tetap salah juga. Wala di TikTok, wala di mana, tidak ada urusan kalau masalah joget-joget ini daripada perempuan. Apalagi di situ ada laki-laki dan perempuan. Nah, ilahnya ini sebabnya ini ada laki-laki dan perempuan bercampur maginya, bertambah double keharumannya. Wallahu a'lam.